Alafai maia Samoa i fanuga lelei o lenei taeao fou, se i o tatou tapuai i le Atua. Omaia tatou alalaga fiafia i le Alii, tatou alalaga i le papa o lo tatou olataga, tatou o atu i ona luma ma le viiga, tatou alalaga ia te Ia i pese. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e lo matou Tama e faavavau, le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale uma lava la ua fia. Faaalia i lenei taeao fou lou alofa faasoa i si o matou atunuu o Samoa, ina ua alafai mai fanuga e lelei o malologa o le po ua mou atu. Se o matou sulaina lou alofa ma lou agalelei e ala i la matou taulaga o le viiga ma le faafetai. Ae paga lea le Atua lo matou Tama, e lagonaina pea lo matou faatauvaa ma le lē atoatoa faaleagaga i ou luma. O lea ua matou muai valaau atu ai i le mana o lou Agaga Paia se i e afio mai e te tautoaluaina la matou sauniga i lenei taeao, ina ia faasilisiliina ai lava lou viiga e faavavau. Ua matou ole ma valaau atu ai i le Suafa o Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia mo i tatou i lenei taeao, Ioane 2, ae ou te faitauina le fuaiupu muamua seia fagata i le fuaiupu e 4. Faafofoga maia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. O au o le toeaina, o lau tusi lenei i le tamaitai ua filifilia ma ana tama, ou te alofa faamaoni ai, e le na o au foi, a o i latou uma o e ua iloa le upu moni. Ona o le upu moni o lo o tumau ia te i tatou, e ia te i tatou foi e faavavau. E ia te outou le alofa tunoa ma le alofa ma le manuia mai le Atua le Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso, o le Alo o le Tama, i le faamaoni atoa ma le alofa. E tele lava lou fiafia ina ua ou iloa ni au fanau o e savavali i le upu moni, faapei o le poloaiga ua tatou maua mai i le Tama. O lenei, le tamaitai e, ou te aioi atu ia te oe, ou te le tusi atu ia te oe peiseai o se poloaiga fou, a o lea lava ua ia te i tatou talu le amataga, ia tatou fealofani. O lenei lava le alofa, ia tatou savavali e tatau ma ana poloaiga. O lenei lava le poloaiga, faapei ona outou faalogo i ai talu le amataga, ina ia outou savavali ai. Ia faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau atu ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Fou. Ioane 2, ae ua ou faaaogaina le fuaiupu e 4 e fai ma matua. E tele lava lou fiafia ina ua ou iloa ni au fanau o e savavali i le upu moni, faapei o le poloaiga ua tatou maua mai le Tama. O le manatu autu e auaua i mafaufauga faaleagaga o le taeao e faapea, o le loto ua faamalieina. O le loto ua faamalieina. A toto tetele ni faaaloaloga i le fesilafaiga o paolo ma gafa, ona faapea lea o saunoaga ma fetalaiga, Ua faamalo fai o le faiva. Ua faafetai faiaiga lelei. O au faaaloaloga ma au tiuga, se ua le ole lea. Ua taunuu ai le upu, se ua malie le talo na toto i le fusiloa. Ua malie le fai na tu i le paepaeloa. Ua malie le i'a sa alu i le vasaloloa. Ua malie le lupe sa lele tu i le tula, tu i le toa. Ua le mafai e upu ma tala ona faamatala le loto ma le agaga ua malie atoatoa. O upu e saafi ai le loto ua faamalieina, ae a le agaga faafetai ona o le amanaia o le tagata. Manatu e faapena se vaaiga i le tala sa faitauina mai le Feagaiga Fou. O upu a le toeaina o Ioane e momoli ai le agaga faafetai ma faailoa ai lona loto ua faamalieina ona o se aga tausili ua faatinoina e se tagata. E tulaga ese le tusi lenei a Ioane mai tusitusiga a le Feagaiga Fou, ona o le tusi lenei o lo o ave i se tamaitai ua filifilia ma ana tama. O le auga ma le faamoemoe o lenei tusi, o lo o faailoa atu ai e le toeaina o Ioane i le tamaitai ua filifilia ma ana tama lona loto ua faamalieina ina ua savavali le upu moni. O le tamaitai ma ana tama, o le faatusa lea o le Ekalesia o lo o tumau pea i le faatuatuaga ia Iesu Keriso. O Ioane, o lana lea faamamafa, e le gata o Iesu Keriso o le upu moni, ae o Ia foi o le malamalama. E tutusa uma le sosaiete o tagata i lana mau, o alii ma tamaitai. Lea la e atagia i le tusi sa faitauina le faataua o tamaitai i le Ekalesia. Ae i le fuaiupu ua fai nei ma tatou matua, o lo o manino lelei ai le saafi a le toeaina o Ioane, e faailoa lona loto ua faamalieina i le tautua a le tamaitai ma ana tama, po o le Ekalesia. Ua tele lava lou fiafia ina ua ou iloa ni au fanau, o e savavali i le upu moni, faapei o le poloaiga ua tatou maua mai i le Tama. E atagia i le matua, e le o mau faatasi Ioane ma le tamaitai, ae foliga mai o ni talaave a le matagi, lea ua malie ai le loto o Ioane. O le lagona fiafia e atagia ai le faamalieina o le loto o le tagata. Ae o le malie e afua mai ina ua iloa lana fanau, o lo o savavali pea ma le faatuatua ia Iesu. O le upu iloa i le gagana Eleni, e le gata i le iloaina o se mea, ae o le iloa ina ua maua faamaoniaga e talitonu ai, e sao atoatoa lea tala. A faasolo pea le tala sa faitauina, na toe aioi lava le toeaina o Ioane i le tamaitai, po o le Ekalesia, ia maua pea le fealofani, aua o lona lea naunautaiga ia fusia le au faatuatua i le fealofani, ma ia maua pea ma mau pea le toovae o le Ekalesia i le upu moni, o Iesu Keriso lea. Ae le gata i lea, ia tumau pea i le alofa, ma ia savavali e tatau ma poloaiga na tuuina mai muamua e limataitaiina ai le savaliga. O lona uiga o le savavali i le upu moni, e faavae i le alofa ma le loto i ai. Le alofa e faaauau i le va o le uso i le taimi nei, ae o le galuega faaauau e faia pea seia oo mai le valaau a le Alii. Samoa ua faafofoga i lenei taeao, o lea ua toe faamanatu mai le feau o le talalelei, o le loto ua faamalieina. E afua ona malie le loto ona ua manuia faiva amata o lenei tausaga. Lea faatoa 15 aso le savaliga, ae o le tuualalo Ioane, Samoa, tatou fealofani ma fealolofaai. Ma lenei, e leai se mea sili pe a savavali Samoa i le upu moni. O Iesu Keriso, o Ia lava o le upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i lona Tama pe a le ui atu ia te Ia. O le upu moni e mafai ai ona faia faaiuga sao ma le faamaoni. E iloa ai e le isi uso a tagata ona alofa i le isi uso a tagata. Ae le gata i lea, o le upu moni e ao ona tatou faamaoni ai, e faatino faiva ma tiute ua totofi ai le soifua ma le ola, ina ia tutupu ai pea lagona o le faaeaina ma le loto ua faamalieina, pe afai tatou te tumau i le upu moni. Ia manuia tele le faigamalaga Samoa i lenei tausaga. Tatou folau faatasi ma le upu moni e tau ai i manu la tatou folau. O Iesu Keriso lava Ia sa Ia saunia le taulaga sili, ua faamalieina uma ai loto o tagata faatuatua, e ala i Lona maliu i le satauro ma le tuugamau, seia toe tu i le aso tolu. Lea ua tatou maua ai le manuia e faavavau. Ia tumau atu i le Atua Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pepese i le pese e 305. 305 le pese tatou te pepese ai i lenei taeao. O a tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega, ma tuuina atu nisi o tatou manao i le Atua, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua paia e, e mamalu, e silisili ese lau afio. O le Atua o le malamalama ua e aumaia foi malama o le aso fou mo i matou. Aua o lea ua tiliola le pogisa na ia fenogi le po, ina ua talatalafulu le malama, ae se i solifesui manu toao o le aso. Viia ma faapaleina lau afio i le viiga, aua o le Atua e tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale. Faaalia lou alofa i lenei taeao fou, ina ua alafai mai i fanuga lelei si o matou atunuu o Samoa mai malologa o le po sa feagai ai. Faafetai i lau afio, ona o lou alofa tausi mai e ala i lou tamaoaiga i so o se ala. O taleni ma agavaa ua e faapaleina ai o matou tagata e faatino ai tiute ma faiva, ua e totofi ai le soifua ma le ola o si o matou atunuu. Faafetai i lau puipuiga malu, aua ua le afe se Atua ese o le ala i la matou faigamalaga tauamata, ae o lo o toa pea le aupeau ma malu pea le tai e ala i lou alofa faamaoni. O lea matou te avatu ai le viiga ona o lou alofa ua tele lea mo i matou. O Samoa ua fai mo matou tofi, o lo matou faasinomaga na e tuuina mai matou te ola ma soifua ai. Viia ma faafetaia lau afio ona o ou manuia sasaa mai i ona laueleele ma lona gataifale ua o matou tua i ai. Faamanuina lou suafa ona o au Afioga Paia ua fai mo matou mapusaga i taimi faigata o le ola na te taitaiina la matou savaliga, ae o le sulu ma le lamepa i o matou ala. A o lou Agaga Paia na te faalototeleina i matou ma aumaia le mafanafana i o matou loto i lau feau ma lau talalelei. Sili la matou faafetai ona o le manumalo na saunia Iesu e ala i lona toe tu manumalo mai le satauro ma le tugamau, ae ua fai lea mo matou ala i malo, pe afai matou te salamo ma faatuatua ma talia o Ia. E tumau atu i lau afio le viiga e faavavau. Ae ua matou toele faaleagaga le Alii e, silasila alofa maia i lou atunuu o Samoa, o se atunuu fia fai manuia, ae paga lea, ua matou toese, ua matou tovale, ua matou masei masei lava i ou luma, ona o aga ma amioga matou te faatinoina pea. Le Atua e, e lagonaina pea lo matou faatauvaa ma le le atoatoa i ou luma, aua na ona o matou tautau au Afioga Paia, ae matou te le olaina. Mua ona pupuo o matou loto i mea faafiafia o le olaga nei, ma ua galo ai lou Agaga fesoasoani, ae ua faatino o matou tiute i le poto ma le malosi. Faasili lo matou naunau i le lalolagi ma ona tuinauga, ae ua galo ia te i matou le alofa na e alofaina ai i matou e ala i lou Alo pele o Iesu Keriso, na ia saunia le leleiga mo i matou e ala i lona maliu. Le Alii e, matou faatagisia lau afio, alofa ma faamagalo lou atunuu o Samoa, mai lava i ona mauga tetele seia paia se aupito itiiti. A ia sili ona matou lagonaina o le loto salamo e fulitua i le leaga ae faasaga ae ma le faatuatua i le Atua, ina ia toe avatu ai i matou i le mafutaga vavalalata ma lau afio, pe afai matou te talia o Ia ma le salamo moni. Le Atua alofa e, liuliu alo maia ou fofoga alofa i le tatalo atu a lou atunuu o Samoa. Se i e alofa ma malutiaina si o matou atunuu mai matagi malolosi ma afā e pesi mai. Ae a lau faamalologa i e ua mafatia i mai o le tino, mafaufau ma le agaga. Alofagia se o fia maua se fesoasoani, oo atu i ai lou mana laveai i so o se auala. Agalelei i taitai faale-Ekalesia, taitai faale-Malo. Tatalo ia maua pea le fealofani ma le fealolofaai e tausoa faatasi ai se manuia o si o matou atunuu. A o i ai foi le sa folau o le Faigamalo i le tele o faafitauli ma luitau, matou faatagisia lau afio, se i e alofa ma oo atu i ai lou faamaoni, ina ia o matou lagonaina pea le taua o le tumau i le upu moni. Matou tatalo faatasi ma si o matou atunuu, agalelei i fuafuaga ma lavasiga amata o lenei tausaga e manuia ai. Manatua foi faamoemoega a lau Ekalesia Aoao EFKS i Samoa nei ma le lalolagi atoa, ia faataunuuina ma le manuia polokalame uma. Tatalo se i alofagia nai o matou uso a tuaoi o le Pasefika, ia oo atu i ai lou agalelei mai le tele o mala faalenatura e lofia ai le lalolagi vevesi i taua ma faamai, alofa ma oo atu i ai lou filemu moni ma lau faamalologa ina ia mafai ona ola saoloto ma fiafia ai ona tagata. Ma matou tatalo ia faatasi ai ma tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, ia faia i ai lou alofa fua ma lou finagalo faasoa, ae aua, aua lava lo matou faatauanau. Ua ala atu i le suafa mamalu o Iesu Keriso la matou tatalo. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ia tumau mai lea i o matou luga ma luga o le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.